Pangit niya pa yung image ng bata eh. Kasi gero na sa linyo. Yay! Lasing ka. Yay! Yay! Tawa siya oh. Yay! Oh, tawa siya talaga oh. Tuntua siya. Yay! Happy! Happy ang aming baby oh. Oh, wala. Happy ang baby namin oh. Hoy, happy yung aming baby oh. Oh. Happy. Happy yung baby namin no. Yun oh, alas 6 na pero andito pa rin ang Team Galinga. Yes. Grabe. Madilim Joy, na. nag-enjoy ka ba, Joy? Nag-enjoy ka, Joy? Nag-enjoy ka ba? Joy, nag-enjoy. At dahil nag-enjoy ka sa sayaw daw, kung nag-enjoy. Nag-enjoy si Joy. Oh. Nag-enjoy si Joy. Oh, sayaw daw. Oh. Sayaw, Joy. Lahat dapat. Oh. Oh, sasayaw si Joy. Sayaw na, Joy. Galing ni Joy. Oy, galing ni Joy. Hindi ako nasayaw. Huwag niyo daw siyang pilipin, pero sumasayaw na gano'n, no? Oh, huwag niyo daw pilipin si Joy. Huwag niyo pilitin. Oh, ay, grabe. Ah! Grabe na, ayoko na. Tuwa-tuwa si Alim yun. Tuwa-tuwa si Alim yun, no? Tuwan-tuwa yung aming baby, oh. Oh, tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa yung baby Alim yun namin. Tuwan-tuwa, oh. Oh, si Alim yun daw, sasayaw, oh. Ay, grabe, oh. Oh. Ang galing pala sumayaw ni Joy. ang saya ng birthday ni Joy. Saya-saya. Uwi na muna kami. Ay, sige. Baboy namin, di pa nakain. Sige, Pastor. Ay, grabe si Kuya Brooks, oh. Oh, ay, grabe. Ay, grabe si Kuya Hindi ko Brooks. yata sila gawin. Grabe si Kuya Brooks. Parang natutumba. Pinapakain na chocolate, pinapakain na lahat. Parang natutumba lang. Parang natutumba daw. Ay, Daddy. Oh, sige, Daddy. Oh. Ay, grabe, oh. Oh. Ay, grabe, oh. Oh. Ay, grabe, oh. Oh. Hilo na yan. Engineer Agul. Ay, grabe si Engineer. Oh. Natapon napaganon. Oh, next. Si Rex. Ay, grabe. Oh, ay, grabe. Oh. Galing. Ay, grabe. Ay, Nathan. Hindi magpapatalo Barako Boys. Ay, grabe, oh. Oh. Nahihiya pa yung walang ya. Nakashot. Oh. Team Brooks. Ay, Kuya Brooks. Ay, siyempre, oh, Kuya Brooks. Ay, grabe. Kung sa boy, ang ginataan, malaki sila sa bayag mo. Kapitan. Sir Jay. Siyempre, oh. Ay, grabe. Ay. BSM yan. Ay. Grabe. Alim yun! Oh, sasayaw yan, oh. Oh. Kaliga pilma. Ay, grabe. Oh, yung team Sorsogon. Sorsogon. Ate Rose! Magpakaw ni Bang BSM! Angels, mga virgin yan, bro!
BSM Angel ba yan? Oh, Roda! Roda! Marlon! Marlon! Sino Marlon? Mara Mara! Si Marlon! Ay, grabe! Ay, grabe! Charlotte daw! Charlotte! Charlotte! Oh! Ay, si Berador! Wala si Berador! Ayun! Ay! Kuya Brooks ang nakita! Kala si Berador! Ay, nakahoy at nakita sa puso, ha? Ano na yung mamo? Joy! Woo! Woo! Oh! Ay, grabe. Oh! Joy, wag ka papatalo, Joy! Rhea, Rhea. Rhea! Rhea! Kalaban pala ito, kalaban. Kalaban. Ria! Ria! Rhea! Wala si Rhea. Palangkit na yan. May na si Ria. Wala, wala, wala. Nelson. Nelson! Nelson! Bambu! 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 Yo! Oh, yan na, yan na! Hoy, si Roda, di pa sumasayaw si Roda! Di pa si Roda sumasayaw! Roda! Kuya Mel! Kuya Mel! Kuya Mel! Kuya Mel! Kuya Mel. May stepping. May stepping. Marlon, sleep! Sleep na, sleep! Kuya Mel! Hoy, let's go! Joey! Si Joey, di pa sumasayaw! Joey! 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 Kaya mo yan, Joey! Joey! Ayan, grabe. Ay, grabe. Woo! Ang lambot. Ang lambot pa din. Lagan-laga. Ay, grabe! Alim yun! Alim yun! Ay! Wala! Mr. J! Mr. J! Mr. J! Mr. J! Mr. J! Lambot ni Marlon, no? Ay, grabe. Uy, sa'yo tayong lahat, uy! Oh, lahat! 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 Lahat, lahat. Lahat. Sound! Lasa na! Budot, uy! Budot! Budot!